Bismillahirrahmanirrahim. Wa imma nuriyannaka ba'dal ladzina na'iduhum aw natawaffayannaka fa ilaina marji'uhum thumma Allahu syahidun 'ala ma yaf'alun. Wa likulli ummatir rasul. Fa idza jaa'a rasuluhum qudiya bainahum bil qisti wa hum la yuslamun. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Qul la amliku li nafsi darran wa la naf'an illa ma syaa Allah. Likulli ummatin ajal. Idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa imma nuriyannaka lan ana kalane meruhna sapa ingsun, ngekeki weruh sapa ingsun. Ka ing sira Muhammad. Fihi ku tetep ing dalam dawuh imma idhamu nunin utawi ngedhomna nunin asyartiyati kang basa sartiyah fi ma idhamna ing dalem ma al majidati kang den tambahna. Nuriyan naka meneruhna temen ingsun ka ing sira Muhammad ba'dal ladzi ing sebagiane perkara na'iduhum kang wis ngancamna sapa ingsun hum ing kufar bihi kelawan ladzi minal azabi saking siksa fi hayatika ing dalem ijak uripe sira Muhammad wa jawab syarti te jawab syarat mahbibun den buang fazaka fal amru zahirun fazaka mongko utawi urusan dadi jelas. Maksud jelas benere janjine Allah. Aw natawaffayan naka utawa maringi kabudut ingsun ka ing sira Muhammad. Qabla ta'dzibihim sedurunge den siksane kufar. Tofa ilaina mongko ning gone ingsun Allah marjihum te baline kufar. Summa wa mongko nuli te Allah syahidun dat sing mirsani muttali untuk sedat sing mirsani. Alama ing atase perkara ya faluna kang padha nglakoni sapa kufar. Min tadzibihim sangking oleh mendustakan kufar wa kufrihim lan kekafirane kufar. Fayu adzibuhum mongko nyiksa sapa Allah hum ing kufar asyadal azab iklan banget-banget siksa. Walikulli ummatir rasul lan iku tetep kedue saben-saben umat. Minal umami sanging pira-pira umat sing dhisik, rasulun utawi ana rasul utawi ana utusan. Fa idza jaa mongko ing dalem nalikane teka sapa rasuluhum sapa utusane umam ilaihim maring umam. Fa kadzabuhu mongko mendustakan sapa al umam ing rasul. Kudia mongko den putus sapa benagum antarane umam niku bil qisti kelawan adil. Bil adil tegese kelawan adil. Fa yu'adzabu mongko den siksa sapa al umam mayunati lan nyelametna sapa Allah ar-rasul ing rasul. Waman lan wong sedekah kang benerna sapa manbu ing rasul. Wa hum halate wong akeh layu lamun ora jenengane kaya sapa ngakeh bita'dzibihim kelawan nyiksa ning wong akeh ning umat biwiri jurmin macane bidomil jin biwiri jurmin lan tanpa dosa. Nah jurmin fisik materi biwiri jurmin lan tanpa dosa. Pakadari ka mongko kaya mengkono-mengkono injair rasul wa ta'dzibil kafirin naf'alu nglakoni ingsun biha ula iklan mengkono-mengkono kufar. Wa yaqulu nalan padha ngucap sapa kufar mata hadzal wa'du mata iku kapan hadzal wa'du tawi ikilah ancaman lil azabi maring siksa ing kuntum lamun ana sira kabeh sadiki nayu bener kabeh fi hadzal wa'di kul ngucap sira Muhammad la amliku li nafsi la amliku ora mateni sapa ingsun ora miliki sapa ingsun li nafsi maring awak dhewe ingsun teron ing kebahayaan atfa'u kang iso nolak ingsun yu ing dor wala naf'an lan ora miliki ing kemanfaatan ajli buhu kang sonare ingsun bu ing nafsu ilama kecuali perkara sae kang ngersakno sapa Allah ayu qadironi ento nakdir sapa Allah ne ingsun alaihi ing atase masyaallah fake pamoko hale kaya apa amliku miliki ingsun aku maring sira kabeh kulul azabi ing tumibane siksa likulli ummatin ajal likuli umaten ing kedue saben-saben umat ajalun uta mangsa mudatun tegese mangsa maklumatun kang wis den tentokno lihalakihim kedue rusake umat idza jaa nalikane teka apa alihum apa ajal umat fala tak suruh namung ora padha iso mundur sapa umat ya tak akhiruna tegese ora iso mundur sapa umat anu sanging ajal saatan ing sak detik utawa sak mangsa wala takdimu lan ora iso mbisi sapa umat ya tak pedamu tegese bisi sapa umat alih ing atase ajal.
Kul ngucap sira Muhammad araitum nyeritakno sira kabeh akhbiruni tegese nyeritakno sira kabeh ni ingsun. In atakum dipare teko kuming sira kabeh apa azabku apa siksane Allah ay Allah tegese siksane Allah. Bayatan ing dalam wektu bengi lailan tegese ing dalam wektu bengi. Awana haran utawa ing dalam wektu rino. Ma'adha yasta'jilu minhul muslimun. Ma'adha krono apa ayu se'en tegese krono apa yasta'jilu gawe kesusu minggu sanging azab. Ayil azab tegese gawe siksa sapa al muslimun pira-pira pendosa il musyriku tegese pira-pira musyrik. Fihi ku tetep ing dalam dawa al muslimun wa zahiri utawa letakno isim zahir maudi al mutmaring panggonan isim zahir. Wa jumlatul istifham te jumlah istifham jawab syarti dadi jawab syarat. Kakauli kakau dene pengucap sira ida ataitu kama zatutini nalikane teko ingsun kang sira madha ing apa tutini maringi sira ning ingsun wal muradu te perkara kang dikersakno bi bil istifham wa tahwil iku gawe agung gawe prahara ai ma azuma mastajaluhu ma tegese agung banget utawa ma tegese apa azuma iku gedhekno apa ma betapa gerangan ya bahasa ma ing apa wae istajalu kang mensegerakan sapa kufar ku ing ma Atumma idza ma waqa'a ana ta nalikane yen to tumiba apa azab halal tegese tumiba apa azab dikum kan sira kabeh amantum ana ta dadi iman sira kabeh bihi kelawan Allah ay Allah awil azab itu kowe lagi percaya siksa indal nuzuli nalikane turune azab wal hamzatu te hamzah iku ingkar takhiri krana ngingkarno takhir fala ibalu mongko ora den tampa apa iman mingkum sing sira kabeh wa yuqalu lan den ucapno lakum mari sira kabeh apa dawuh ngene al ana wa qad kuntum bihi tastajilun al ana sing kata al ana ana ta ing dalam saiki tuk minuna iman sira kabeh utawa kot kuntum khalid teman-teman ana sira kabeh bihi kelawan adab iku tastajiluna iku njaluk cepet sira kabeh istihzaan kelawan ngenyek tumangkila mongkon uli den ucapno lil ladina kedhe wong akeh lamun kang zalim sapa ladina zuku adabal khulud zuku ngisi pono sira kabeh adabal khuldi ing siksa keabadian Ail ladi tegese perkara takhluduna kang lanjeng sira kabeh ing dalam dasfal. Piye ing dalam ladi hal matu jawana tegese ora den wales sira kabeh illa jazaan kecuali piwales bima lan perkara kuntum kang ana sira kabeh taksi guna nglakoni sira kabeh. Wa yastambiuna ka ahakun lan jaluk padha kabar sapa kufar ka ing sira. Yastaghfiruna ka tegese jaluk kabar sapa kufar ka ing sira ahakun. Ana ta iku nyata gua uti azab. Mantek se perkara wa asana kang janjeni sira Muhammad nak ing kita bihi lan mamnal azab bisa siksa wal ba'si lan tangi sangka kubur. Kul ngucap sira Muhammad utawi azab ku mesti terjadi. Naam tegese yo. Warobi demi pangeran ingsun. Inna usatane azab la haqqun niku yektine terjadi, yektine nyata. Wa ma antum lan ora ana te sira kabeh mu'jizina kelan wong sing iso nglamahno kabeh. Bifaitina tegese wong sing nglamahno kabeh al azab ing siksa. Walau anak dikiri nafsin, mohon terang. Wa imma nuriyannaka ba'dal ladzi na'iduhum aw natawaffayannaka fa ilaina marji'uhum thumma Allahu syahidun ala ma yaf'alun. Wa likulli ummatir rasul fa idza jaa rasuluhum qudiya bainahum bil qisti wa hum la yuzlamun. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Ini kalau terangkan ya. Wa imma nuriyannaka ba'dal ladzina aiduhu. Masalah geopolitik ya bahwa Nabi hidup di Mekah ngaku jadi Nabi. Jadi Nabi memproklamirkan diri sebagai Nabi. Setiap Nabi yang mengumumkan diri sebagai Nabi, memproklamirkan diri sebagai Nabi, itu ciri utamanya kebenaran itu harus diterima. Ya, kebenaran harus diterima. Jika tidak maka akan ada azab. Kata zaman Nabi Nuh ketika kebenaran ditolak wonten banjir bandang. Zaman kaum Ad, kaum Samud wonten gempa. Terus zaman terus wonten. Jadi ciri utama kenabian itu membawa kebenaran, jika ditolak maka pasti ada azab. Dan itu ciri-ciri nubuah sebelum Nabi Muhammad. Ini ku dimulai Nabi Nuh wonten banjir bandang, kaum Ad wonten sayhata wahidah, ini ku wonten gempa besar dan seterusnya dan seterusnya. Tapi untuk Nabi Muhammad, ciri ini itu tidak harus. Ciri bahwa penolak kebenaran itu disiksa tidak harus. Ini ruang tenang.
Sebab itu ketika berkali-kali Nabi Muhammad digorohno mbek wong kafir, dianggap pendusta, dianggap ngaku nabi, dianggap ra bener. Beberapa kali itu pula malaikat Jibril nawani mat umpama gunung seputar Mekah tak angkat tak brekno ning kaummu ku piye. Jadi Nabi Muhammad ojo Jibril. Wong-wong ora nampa aku dadi nabi mergo ora paham. Jadi ora usah rusak. Allah masih kami fa inna nabo ayat. Sehingga Nabi Muhammad dianggap Rasul Rahmah, Rasul yang penuh rahmat. Mergo awal dakwah digoroi terus, ketika mau ada azab, mboten azab. Mboten apa? Tapi nak dipikir, sebetulnya Nabi Muhammad itu nggih mboten Rasul Rahmat dengan arti mitos utawa kultus sih mboten. Memang teori dakwah ya harus demikian. Nah, Nabi Muhammad dikabulno ketika para pendusta itu disiksa dimusnahkan. Nabi Muhammad rasul dadi nabi, ya nabi ini sapa? Paham? Mulane Nabi Nuh niku nabi ulul azmi. Nggih, nabi lima ulul azmi Nabi Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, Nabi sinten Muhammad. Nabi Nuh termasuk nabi ulil azmi, nabi-nabi sing dianggap duwe kelas yang beda dengan umumnya para nabi, disebut nabi ulul azmi. Tapi Nabi Nuh dianggap gagal, dianggap tidak jadi syariat saat masukno kaume dintekno total. Ini ku Rabbila tazar alal ardi minal kafirin apa dayara innaka intazar dumidillu ibadaka wala yalidu illa fajiran. Gusti timbang tak dakwahi ra tau anut pun jenengan habiskan. Ya, dintakno kecuali wong 80 sing derek sak prau kalian Nabi napa. Jadi generasi manusia itu pernah habis zaman Nabi. Jadi manusia yang sekarang itu generasi kedua. Sebab niku kula jenengan iki mboten Bani Adam istilah Quran. Mergo Bani Adam wis entek zaman Nabi napa. Malahnya tenggara surat Isra, generasi yang sekarang disebut zurriyataman hamalna ma'nu. Karena zurriyah yang sekarang itu bukan zurriyah Bani Adam, dianggap fase kedua. Ya, dianggap apa? Fase kedua. Malahnya surat Isra disebut apa? Zurriyataman hamalna ma'nu. Jadi zurriyah yang sekarang adalah zurriyah yang selamat zaman prahara, banjir apa? Bandang disebut zurriyata man hamalna ma'anu innahu kana abdan syakur. Bareng tak total Nabi Nuh namun gadah binaan yang 80. Niku kila artikan anu seputar Irak, awar Musul seputar Irak, wonten sing darani kawasan Palestina. Pokoke ora ning Wonokromo, pokoke ora ning pokoke wartawan alal judi. Niku judi niku kawasan Musul, daerah Irak ngantos dugi Palestina. Sami dengan daerah Babylon, Babil Hati. Niku daerah-daerah timpaan adat. Ya, daerah-daerah timpaan adat, daerah prahara. Mulai dari ulama-ulama tafsir, nak Irak itu damai, itu nyulayani sejarah. Mereka mulai disini ini buaan setan, buaan bekerja. Ini apa? Ya. Kalau itu gak ada kitab kuno. Ini mereka lagi ayin, jadi kitab kuno. Ini kalau cerita-cerita yang asli, maksudnya ditulis sebelum terjadi. Ditulis sebelum apa? Terjadi. Zaman Sayyid Husain, itu Rabb bin Ali. Ali perang tiap dengan Muawiyah. Kalau Kiai rapat iso ngakali. Jadi kalau kalah. Muawiyah pinter nopo ngakali. Misalnya presiden. Dia itu pinter. Kalau presiden nopo. Walhasil Ali tiap. Sayyid Hasan harusnya mimpin perang menggantikan bapaknya. Sayyid Hasan tidak mau. Darani amul istimah tahun rekonsiliasi. Sayyid Husain tidak mau. Ketika penduduk Kufah, ini sampai ngerti sejarah, penduduk Kufah itu dari Irak. Rian Irak itu setelah Kufah, kalian apa? Basra. Penduduk Kufah menawarkan Sayyid Husain untuk pindah ke Kufah. Dan beliau akan diproklamirkan sebagai khalifah tandingan nandingi sinten Yazid. Mereka Ali pun ganti generasi Husain, Muawiyah pun jadi generasi apa? Yazid. Sayyid Husain konsultasi kalian Ibnu Abbas paman. Ibnu Abbas misanane Kanjeng Nabi. Mergo Muhammad bin Abdullah
Nggih, niku dulure Sayyid Abbas. Berarti Kanjeng Nabi kalian Abbas misanan, nggih. Berarti Sayyid Husain nak manggil paman, nggih. Paman napa? Misanan. Ngertos. Terus dari Ibnu Abbas merujuk sejarah Yabna Ammi al-Kufah latati. Wong Kufah ora tau jujur. Nah niku Ibnu Abbas ngendikan ngoten dari tafsir-tafsir mergo dhisik-dhisike wong Irak itu turunan wong Babilia, kota sihir, kota roh. Jika dene Quran disebut Bibabila Haruta napa? Generasi sihir niku entek niku terakhir sing menangi niku Sayyidah Aisyah. Sampeyan roh ilmu klene. Kula niku duwe kitab kuno sing setengah-setengah klene. Nek sakjane kula dukun nggih saged. Tapi keyakinan kula dukun niku haram. Iki kula boten Wahabi dadi nak ngukumi haram. Cara kula Wahabi nak ngukumi sihir. Paham nggih? Nah, cara kula NU ora melok-melok. Jadi hukum iki khas dhewe-dhewe. Wahabi nak darani barang salah ku syirik, khurafat, bid'ah. Nah, ahli sunnah fikih nak darani senane haram mbek halal. Yang gak haram kira kok. Nah, khas kultur kita niku mboten derek. Teng Babilian sing diceritakna Quran, wa ma unzila 'alal malakaini bi Babila Haruta wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala sama tak didono asal usul ilmu sihir. Ilmu sihir itu sami kalian keramat, sami kalian mukjizat. Podo-podo nganggo akal awam. Kula praktekno niku saged, maksudnya dukun ngoten nek saged. Tapi wong keyakinan kula haram nggih akhirnya ra iso. Jadi tapi saged. Ben sampean ngerti nek kiai itu mulai dari kiai itu rata-rata jago-jago. Katene niku nggih pancen kudune jago. Wah. Lalu kalau wani mlempuk mergo yang ngrasa Babilion niku kota sihir. Nabi Sulaiman riyen manggen teng Sion teng kawasan Palestina, tapi ilmu sihir itu dipendem teng Babilion. Jadi Allah nu gadah tradisi kabeh kebenaran itu dibungkus sampai kamuflase. Kamuflase itu lewat setan, perempuan atau jabatan atau apa saja. Ra aneh, malaikat itu mesti apik, tapi Allah di malaikat loro sing didugasno apik tapi kon muji elek. Yaiku malaikat loro didugasno ngajarno ilmu sihir. Diajarno ning manungsa tapi dengan kontrak. Iki mau ajaran tok ben wirro, tapi aja lakoni. Ajaran kok lucu. Innama nahnu fitnatun fala. Fa ya'lamu nama yufarriquna bi bainal mar'i wa ciri utama sihir mulai dhisik iku nak wong lali bojone. Nah, mulane sihir itu termasuk katut wedokan. Kok ya wong lali bojone nek katut wedokan iki. Iku termasuk napa? Sihir. Gila pangkat. Gila harta itu termasuk sihir. Mergo ciri utama sihir ma yufarriqu nabi bainal mar'i napa? Niki sampeyan rumono tenan. Lah Sayyidah Aisyah menangi di Aisyah garwane Nabi. Menangi tiang Irak asli wong Babilia. Nggih, wong napa? Babilia. Sing nguasai ilmu sihir niku terakhir Aisyah menang. Niku ceritane dia itu penganut aliran hitam. Cara wiridan dekne nguyuh kencing ning gone sebuah tanur. Tanur itu cara saniki napa? Mungkin ada pawon sing saking kayu. Pokoke pawon sing diurupno ngangge kayu. Napa? Luweng. Napa? Pokoknya bahasa Arab itu tandur, bapak tandur, no? Pokoknya macam itu. Nah, kalau berbulan itu pawon, tapi buatan pawon dapur ya buatan pokoknya gini, yang tinggi ngurup no kayu ini. Ini pun nak pun diuyoi, dikencingi ngambil mantra tertentu. Dia mau alam liang. Datang alam liang itu aneh. Wong tong itu ketemu masyarakat kata, termasuk bojone sing ilang. Tangga-tangga sing mati ketemu. Jadi kalau tinggal di lorong itu. Lha iku ora kitab sing nerangno. Wah kaget jane. Ketemu bojone ning kono iku diperbudak. Napa? Tangga-tanggane sing mati ning kono nggih napa? Diperbudak. Cara ilmu klenik jare dipangan setan. Matine ora mati menurut ajal tapi mati dipangan napa? Setan. Ini cerita ilmu klenik. Menawa sing aran ya klenik kita. Tapi ini nyata. Itu nyata dialami. Lah yang aneh di dunia itu wong-wong yang bercocok tanam, misalnya nandur wit klopo, ditanam langsung tumbuh.
Nanggur wis jagung wis ditanam langsung nopo. Saat itu juga semuanya serba langsung. Serba nopo? Ketemu bojone, ketemu tangga-tanggane macam-macam. Walhasil dia tak transaksi apa, iso saged wawancara kalian bojone sing ilang ini. Dia mulai masuk alam manusia. Kemudian dia itu dengar ning alam kono iku rame, sing iso ngalahno alam mereka mau wong jenenge Muhammad. Mergo di Quran. Ini penasaran Muhammad itu sapa? Terus digoleki, perlu deh. Nah ana wong jenenge Muhammad duwe Quran uripe ning Madinah. Akhirnya dia melakukan perjalanan yang Madinah, pun boten enten Kanjeng Nabi, ketemu Sayyidah Hindu. Nah, jadi cerita ini diriwayatkan oleh sinten? Niku teng kawasan jadi maksudnya ini balik cerita tentang Nabi Nuh wasawat alal judi dibagi Haruta. Mulai riyen Irak itu digawe kawasan buaan dhewe. Mulane nanti saat ini ora karu-karuan. Umumnya ono sejarah mun kuno. Jadi Irak ribet meniki. Ya sejarah macam-macam. Ciri utama ilmu hitam, entah itu kesalahan, entah itu dosa. Ilmu hitam itu kan orang salah tafsir. Kemudian ilmu hitam maksudnya terus dukun atau sihir padahal boten. Semua bentuk sing berpotensi mayufarriqu nabi bainal mar'i wa zawji. Niku kategorine ilmu napa? Kita. Nah disebut fa ta'allamuna mayufarriqu nabi bainal mar'i napa? Akhirnya Irak Musul ini menjadi induk sejarah dalam perjuangan dedemit. Lalu yang marakit disebut wadin min warositaron wonten Musul, teng judi, teng Babel. Ya, bila hari dan apa? Kemudian zuriyatin itu ya singgah di situ. Mergo wastawat alal judi. Dari Irak ini kemudian menyebar disebut zuriyataman hamalna. Wonten sing ngetan, wonten sing ngalor ngidul walhasil kemudian yang banyak kemudian nempat di Ardi Kan'an. Sing akhire Ardi Kan'an ini nanti dikenang jenenge anake Nabi Nuh sing bedik jenenge apa? Pendudukan manggon kawasan dekat Palestina. Palestina dhisik disebut terkenalin nang Quran niku golongane Ordon, Syam niku sakniki dadi Palestina, kawasan Lebanon, Syria, Yerusalem. Itu dhisik wong darane apa? Syam termasuk Lebanon. Sampai terus. Wong walhasil dadi kelompok macam-macam, terus ngelahirno generasi sing macam-macam. Zaman itu Mekah dereng berpenduduk sama sekali. Ya, Mekah dereng berpenduduk napa? Sama. Ini sama terwakna benar. Wala-wali zaman Nabi Ibrahim akhirnya nempat ning Mekah. Sampai Sayyidah Sinten Hajar. Ya, sampai Sinten Sayyidah Hajar walhasil nglahirno Ismail terus anak turune ngantos Nabi Muhammad. Sing Ibrahim teng Palestina nglahirno Nabi Ishak, Ishak nglahirno Yakub, Yakub nglahirno Yahuda terjadi bangsa Israel. Dengan disebut kotok bedik niku riyen turunane Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nah, ciri utama kebenaran balik malih yaitu harus diterima dan yang tidak menerima diancam azab. Wa imma nuriyannaka ba'dal ladzina niki ruang tenan. Tapi yang menjadi masalah teologi, menjadi masalah tauhid, yang bisa mewujudkan azab itu bukan nabi saja, tapi termasuk penyihir. Nah, nabi iso mujudno azab lewat mukjizat, para tukang sihir, para dukun hitam yo iso lewat mujudno azab lewat santet, tenung telu. Akhirnya nak wong putih wetenge loro jare kena santet, nak wong dolen kena loro wetenge jare kena cicipi biaya terus repot ukuran. Lha nek tenan iki, paham iki? Mulane Nabi ora pati seneng nggambe aturan main, ciri utama kebenaran nak sing nglawan untuk siksa. Mergo wong nglawan kedzaliman yo untuk siksa, mergo disantet. Pertama ngerti ilmu tauhid asal usul. Nabi boten seneng. Terus Allah tangkok,
Nak sing nentang kowe ra tak siksa, sing mbok njaluk apa, Mas? Jawabe Kanjeng Nabi, "Mumpun to Gusti, nak bapak ra iman ditelondeni anake." Mboten anake nggih putu. Tenang disembadani mbek pengiran. Gendho-gendhone wong mesti jahat. Tapi dekne dia anak Ikrimah itu min akabiri sahabat. Ikrimah itu termasuk sahabat terhormat sing mati-matian bela napa? Islam. Gendho-gendhone wong Abi Sufyan. Nglawane Nabi entek ngangeng, dekne masuk Islam kepeksa gak dapat napa mek. Duwe anak Ummu Habibah direwangi hijrah, direwangi minggat demi iman ke Kanjeng. Akhirnya penduduk Mekah pusing. Mergo Quraisy iku gendho-gendho nglawan Muhammad. Anak-anak itu iman mbek Kanjeng Nabi. Saiki anak musuh napa? Bapak malah pusing. Malah napa? Ngepen sampeyan. Sehingga semenjak itu kriteria azab identik dengan kesalahan itu selesai. Ini rumah tenang. Mergi saat ini karena sing salah paham. Kalau betul gempa itu karena azab, berarti wong Yogyo itu sana gede. Kalau gempa, repot. Lah anak tsunami krono dosa berarti wong Aceh dosane gede. Mergo kena tsunami. Nah, foto-foto dosa gede aja mbek Bali dosane gede ndi. Kok sing kena tsunami napa? Repot nak azab diukur kalian salah atau tidak. Jadi sebetulnya di era Nabi Muhammad niku kersane Nabi sudah tidak ada ukuran azab di ukuran kebenaran atau napa kesalahan. Mulane dawuh Allah aula tawaffayanaka. Bahkan iso wae mat kowe tak jupuk nyawamu sedurunge ana napa azab sing jatuh pada mereka. Akhirnya tenang. Penduduk Mekah boten kena gempa, ya ora kena tsunami, ya ora kena bledek. Mereka normal. Normal sesuai hukum sosial. Bahkan anak-anaknya banyak yang iman. Kena azab ya murni sebagai hukum sosial kalah perang Badar. Paham ini gimana ya? Jadi boten nganti kekuatan langit, ya. Boten nganti kekuatan apa? Jadi sebetulnya di era Nabi Muhammad pola-pola Samawi sudah rubah. Tidak kayak pola zaman Nabi Nuh, Nabi Soleh, Nabi Hud. Ini ruang paham ya? Sebab itu kekalahan wong kafir teng Mekah orang krono gempa, orang krono tsunami, orang krono banjir bandang, tapi kalah dalam hukum sosial biasa. Perang Badar kalah, perang Bani Qainuqa kalah, perang Bani Mustalik kalah. Terus perang beberapa kali. Nabi juga mengalami hukum manusia. Pas perang Uhud keok. Mulane Nabi juga mengalami hukum manusia. Pun itu normal. Dan sampai sekarang, kudune umat Nabi Muhammad ya sadar. Sampai sekarang hukum itu masih ada. Khusus umat Nabi Muhammad, Allah memperlakukan sesuai adanya hukum manusia. Jadi orang itu misalnya sampean, aku nak duha terus rezekiku jembar, Cina atau duha juga. Santri duha terus tetap ragu itu, paham? Ya mereka Allah memperlakukan umat Nabi kok hukum manusia wajar, sing kerja keras, rodok masjid, rodok nabung itu juga. Paham? Sing duha terus orang pasti kerja, orang pasti biasa, oke? Lah Nabi maksudnya wong sing sering duha ra tau melarat itu maksudnya Nabi nganggo bahasa kenabian. Wong nek wis seneng pangeran ra tau ngrasa melarat. Lah umat oleh memahami nganggo bahasa Cina, ora tau melarat artine duwe ya sambung. Bahasane Nabi dibagi nganggo bahasa Cina ya ora tau. Nabi muni wong duha ra tau melarat itu nganggo bahasa nubuwah. Ciri utama Nabi iku ora wis ngrasa parek pangeran, ora perlu ngrasa melarat. Umat memahami nek ra tau marah artine duwe duwe. Ora sambung, paham? Paham iki boten apa? Balik nanti ngendikan wong sing maca waqiah ora ngarah melarat. Do maca waqiah ben di duwe tetep ra di duwe. Mergo maknane waqiah ida waqatil waqiatul laisa li waqtiha gani. Nah nek ana kiamat wong hancur. Lah wong ning kiamat ora tau ngrasa melarat. Paham? Mergo eling apa? Ya. Wong rasa melarat ora harus dimati. Karena setiap saat bayangno mati ra jauh diblas. Nah maksudnya Nabi nak sering maca waqiah, aku sering eling mati, eling kiamat.
Jadi ora pati ngrasa larat nemen. Tapi dia oleh ngerti ora maca waqiah duwe. Lah iku nabi ne iku wong nabi wong akhirat ditafsiri bahasa dengan bahasa do. Ya tuh ora ketemu. Sama arah percaya dulu tentang tafsir. Orang yang baik falanuh iyan nahu khayatan mesti tak kei penguripan sing enak. Niku kabeh ulama tafsir sing waras, sing isih khas nubuwah wae sing waras. Niku nafsiri mesti iya al-qanaah. Iya asaladzul bil ibadah, iya al-istiqnas billah. Hayatan thayyibah iku qanaah. Hayatan thayyibah iku taladzul billah, merasa nyaman dengan Allah. Nah, tapi wong saiki maknane hayatan thayyibah ya duwe tabungan, duwe macam-macam. Al-Qur'an mbak, mana di dhewe. Dadi boten sambung. Sampai delok tentang tafsir Imam Nawawi, Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah tentunya paringi hasanah. Iya kuwatul ibadah. Hasanah ya kuat ibadah. Wa fil akhirati hasanah ridho ka wa dukhulul jannah. Tapi umat Nabi mana di dunia hasanah hidup koyak-koyak. Wa fil akhirati hasanah mati masuk. Itu pakai ngopo. Wong sing ngendikan Allah ora kedunya ora kaya kowe. Sing dikai otoritas nafsiri nabine Allah rupane Nabi Muhammad ya ora kaya kowe. Kowe ora nabi ora ulama melok nafsiri. Dari hasanatan hidup bahagia. Wa fil akhirati hasanatan mati masuk. Tidak ada tafsir. Ana tafsir ono mesti salah. Orang kok mungkin salah tapi mesti apa? Ini perlu kolaborasi. Kalau hasanatan itu artinya kuatun apa? Lah iki balik-balik teng masalah azab. Nak ngono masalah azab utawa rahmat iku masalah hak. Niku rumono tenan iki. Sampeyan salah paham mesti rokok. Nak ngono masalah azab dan masalah rahmat iku masalah hak, masalah benar atau tidak, bukan masalah azab atau buktinya ngeten. Ketika wong kafir perang kalah mati dicincang, iku disebut untuk azab. Buktinya mati Nino dicincang. Loh tapi faktanya Sayyid Hamzah matinya dicincang, dimutilasi oleh Wahsy. Bahkan jantungnya dikunyah-kunyah oleh Hindun. Tapi tidak dikatakan azab, dikatakan terhormat karena dia mati dari dan mati nopo. Padahal secara fisik wong kafir ya banyak yang matinya dimutilasi, wong Islam ya matinya dimutilasi. Cuma sing sitok bergelar syahid terhormat, sing sitok bergelar terhina. Karena apa? Urusan hak. Sing sitok mati demi hak, sing sitok mati demi kebahagiaan. Nak ngono bentuk fisik sing sama-sama dicincang ndak ada pengaruhnya. Podo sing kena tsunami Cina sing ora Islam yo kena tsunami, imam masjid yo kena tsunami. Tapi kena tsunami sing pas ngimami pas sujud tentu lebih terhormat timbang pas gendo, paham ya? Ya podo materi. Secara fisik ya podo goso, podo materi. Tapi tentu lebih terhormat yang sedang sujud timbang yang sedang gendo. Lah nak ngono sing penting hak ambek ora. Orang penting bentuk lahir kematian. Kadang-kadang kita malah berlebihan, malah mati aku, nak mati senyum, nak elek merenggut. Nah, saiki akeh jasate ngomong Cina. Niku matine senyum, dibaptis, padahal Cina kafir, komunis. Kadang kalau kiai apa dari matine merenggut, dari alamat padahal merenggut itu tali anaknya lah jelas kan itu orang perkara merenggut sama agak. Sebetulnya tradisi itu pada umatnya Nabi pun disposisi kalian Allah. Allah memperlakukan umatnya Nabi tidak kayak umat-umat. Ini ruang benar. Kalau bentuk lahir sama, orang mati karena perang itu orang kafir ya banyak yang dicincang, orang Islam ya banyak yang dicincang. Kayak sinten Sayyid. Tapi gelarnya beda. Kayak pangkat zaman perang di Belanda, zaman Indonesia perang di Belanda. Belanda ini ya mati, tapi sebagai penjajah. Tapi nak Indonesia mati sebagai apa? Nah, ngono bentuk kematian ini tidak penting, yang penting bentuk demi apa? Demi hak atau demi apa? Ini kita yang perlu jenengan paham.
Nak ngono matine wong Aceh sing kena tsunami, matine wong Yogya, matine wong Bali tidak ada pengaruhnya secara fisik. Sing ana pengaruhnya adalah saat mati nggawa iman utawa ora nggawa napa iman. Paham ini kira ngono tenan. Sekarang itu jangan pernah pakai ukuran fisik kemudian menvonis orang, nanti repot. Banyak kejadian-kejadian yang akhirnya menjadi kasus sosial. Si A mati itu paling kena azab, muraine sing sitok mati ku krana rahmat jute senyum. Kalau darah senyum tuh baik karena husnudon, tapi nak sing buruk darane elek ku elek, perkara itu kena husnudon ora mesti sampai, paham ya? Husnudon bener napa? Bisa. Tapi kalau husnudon gak ada napa? Jadi nak orang mati senyum dia kudu husnudon wong apik. Nak orang mati merenggut ora roh, niku aman, napa? Kira tambah-tambah moni. Ojo ana cerita TPI. Berwong elek mati ini terus wae no. Cuacine macam-macam. Nah wong apik mesti. Tapi ada kejadian di alam nyata gedhe-gedhe mati kok kedhe kuburane baik-baik saja. Yo ora ono apa-apa kan. Ini perlu kalau terangkan disebut nama awana tawafayan. Nah, toh wa ilaina marji'uhum tsumma wa syahidun ala ma ya. Orang-orang kafir yang secara lahir tidak dapat siksa, itu toh nanti di akhirat ono hitung-hitungane. Maksudnya cara Allah, soal wong kafir ning donya ora tak siksa, toh nanti di akhirat tetep ono siksa. Lah sing penting ya siksa teng akhirat niku. Summa wa syahidun ala ma ya. Niki ngono tenan. Niki perlu kula terangaken masalah karena sing salah paham. Sering ngukur hak dengan barang yang kasat kasat. Kalau kalian mana ciri utama kenabian dulu itu hak harus diterima. Kalau tidak diterima ada. Tapi sunnatullah yang demikian di cancel, dibatalkan ketika era Nabi Muhammad. Mergo beliau nyuwun Allahumma biqaumi fa innahum la ya'lamun. Jadi yang sedang salah diminta supaya dapat hidayah, bukan malah diminta untuk dia. Paham ya? Dan itu ditiru oleh wali-wali songo sampai sekarang. Kiai itu naruh maling, itu rasa pengen gede. Kenapa? Bisa lah kan jadi gede di capek. Di tonggo, tahu sholat, nggak balik tentu, ya gede. Nah itu dikandani muka-muka jadi itu tradisinya Nabi Muhammad. Allahumma biqaumi fa innahum layak. Terus kalau balik dan kita fa'idha ja'a rasuluhum qudiya bainahum bil qist. Kemudian masalah hisab itu diserahkan dengan kersane Allah Subhanahu wa taala. Kalau balik-balik tentang cerita sikir itu sampai ngerti. Kemudian kebenaran itu yang ukurannya kebenaran tadi, iku iltibat ambek kebenaran sing digawa ilmu sihir. Takrif sihir secara ulama itu ma yukhayyirun nazaron, barang sing iso mutar balikno pandangan manusia. Ini ruang tenan. Kebenaran zaman Nabi Muhammad itu digawa Quran. Kebenaran zaman ulama digawa oleh kebenaran tauhid. Mesti kok ditandingi ambek iltibat ambek ilmu hitam. Kiai sing keramat iso terbang ning Mekah, mbok dukun sing sekti iso terbang. Kiai sing keramat iso ngijib musuhe, dukun sing sekti iso nendong napa? Mulai dulu kegelapan di gadah tua, kegelapan di napa kebenaran di gadah tua, kebenaran di gadah napa? Tua. Gadah bencananya sendiri-sendiri. Tapi apapun bencananya, wong disihir ditendung pada akhirnya ya mati. Wong kena apa saja pada akhirnya ya mati. Lah itu dalam ilmu Quran disederhanakan. Nak ngono iku mau masalah ajal ida jalum la yastakhiruna sa'ata wala yastak. Nak ngono kira ora percaya ambek ilmu sihir tenan. Lalu kalau bolak-balik matur, umpama disandar wong mati. Ape mati aku isih eling iki. Yo ora yakin nak mati ku krono disantet. Yo ora ngerasa nak kalah. Wis kiai kalah ben apa? Wis mati, no. Cara kula kali mati disantet tak wong Gus disantet. Iya disantet. Berarti jenengan kalah ya ora kalah ya mati ngono. Ya biasa, wae mati ono sesuatu. Bareng 3 dina misalnya lagi mati. Sebelum santet itu gak jadi, tapi mati tergandeng langsung.
Kalau santet dianggap sakti karena bisa membunuh, nah kecet-kecet telung dino berarti cek terganggu. Itu nak melintas langsung, paham? Paham ya? Tapi kenapa wong luwes wedi santet timbang ter? Kemudian bawaan langsung terpek. Sebutlah itu hebatnya Quran. Orang dilatih supaya rasional, supaya mudah melihat kehidupan lebih nopo. Ono kesambet, kena santet, kena telur, kena kuala itu peruwetan. Secara Quran kok anggar mati, jenenge ibadah aja gampang. Kenapa? Gampang teori ini apa? Lah ada lu sebab itu disantet, dipateni, kepelindes truk, jantungan, stroke macam-macam. Karena kan gila tinggi. Nah, kalau itu nggak bergerak mati pas ganda. Soalnya pas bangga pengiran mati keren. Soalnya pas bangga apa? Soalnya kalau tuh mobil mati ke jalan lebih rumi mati pas ganda. Sampai darah mati itu malam perkawinan, malam pesta. Nah, darah mati malam apa? Kau diparani murid-murid jenengan badhe kabudut do ditangisi, aja tangisi. Aku malah nangisi kehidupan. Karena kehidupan itu yang menjadi keterpisahan itu zat yang paling saya cintai. Jadi kematian ini macam santai. Mulai mati itu dari malam apa? Dari ini malam pengantin. Malah tinggal gue sandi itu teroris. Nah itu saya tidak tahu ngaji jalan rutin rumi. Jadi orang sandi malam pengantin itu opo dimulai sandi apa? Pembunuh. Nah itu pertama sih kayak istilahnya itu jalan rutin rumi. Paham ya? Itu benar. Itu pasien sandi kuno. Kenapa? Tapi dia lah digo teroris, digo ngomong sufi sing isek. Digo yang sufi sing mau isek, sing uripe pun. Nah darane mati menapa disebut harus malam napa? Sampai nak mati kan. Padahal urip ora tau jelas. Jadi mati tak mikir. Ya ana urip yo mlarat ora tau mati, mati tetap mikir. Jadi mesti bener. Nah, aku timur apa sih tentang pengeran belum butuh apa. Jadi utama tentang pengeran dan bila ketemu kan. Rawan. Malah Kanjeng Nabi nak wong Yahudi muni, aku iku wong sing tentang pengeran. Pertama tes-tesane dijari Kanjeng Nabi. Kowe nak tentang pengeran fataman nawul mau tak jajal kowe kepengin mati. Gak gelem wong Yahudi. Sebelum orang Islam ditantang oleh bodoh lah, tidak tapi tidak menangi, nak mati lagi bodoh. Tentang pengiran ditantang mati orang apa? Dan ciri utama tentang pengiran ditantang pataman nawul. Benar. Di kalau kalian dimana, mulai dulu kebenaran itu berbanding dengan kebatilan. Bodoh-bodoh no kamuflase, jadi kulipat sihir, rekayasa macam-macam. Mengenai Quran dan intinya ngendikan wala tabdisul haqqa napa tidak. Kok pancen repot. Kekuatan Mekah Madinah yang penuh malaikat ditandingi kekuatan sihir sing teng kebilion. Mengenai kula riyen niku nate istikharah be pengiran Gusti ilmu juga dan santet itu era modern kan sesuai ilang. Tapi nggih boten. Saling malah TV-TV ke atas yang praktek no ilmu-ilmu sekadar sih buat dibaca no mentalis buat no pokoknya sama-sama tahyil basolina. Ciri utama sihir pokoknya iso mutar balik no pandangan no paham sama ternyata era modern juga. Kami wonten cuma lagi modern dibaca no supranatural, dibaca no paranormal, ini sama polanya. Memang yang sudah dipolakan, yang sudah modern, kemudian bisa dibukukan di ilmu tidak identik pakai mantra. Lalu itu rasa lain orang kiai nama. Kena opos bagian kiai bisa naik sihir nganggo mantra itu salah besar. Mulai dulu yang namanya sihir nggak usah mantra, cukup keahlian. Ya, ini ruang tenang. Ini saya ngomong niku ahli Quran, ruangnya. Mulai dulu sihir yang resmi diceritakan Quran itu bukan pakai mantra, pakai keahlian. Pertama sihir dikenalkan oleh Quran itu siji masalah Sulaiman, nomor kali masalah Nabi Musa.
Nabi Musa ketika tongkate dadi ula niku jarene Firaun sesuai terminologi Firaun dianggap sihir. Mulane Firaun muni wis nak ngono pakar-pakar sihir kumpulno tak nggo nandingi sihire Musa. Para pakar-pakar sihir usul ning Firaun, lalu kapan pertunjukan adu sihir? Qala mau'idukum yaumuz zinati wa ayyuhsyaron nasu duha. Kalau gitu ilmu adu sihir harus pas waktu duha. Cara kene jam 09.00 atau setengah 09.00. Pokoknya waktu pas terik napa mata. Ketika Nabi Musa ketemu para sahara disaksekno Firaun di depan lapangan, dari sikira imma antum ya wa imma anul mulki. Silakan Musa kamu dulu atau kita dulu. Dari Musa ya sudah kamu dulu kalian dulu. Ngomong kelompok kalian. Niku fa'al kau khibalahum wa isiyahum. Nggih, fa'al kau khibalahum wa isiyahum. Terus tampar-tampare Saharatu Fir'aun itu dilepas. Jadi jebule niku teorinya ya. Tampar-tampare Fir'aun itu napa ada mungkin dadung saking plastik, saking plastik. Sing boten saking sabut napa? Boten saking sabut kelapa, saking plastik. Niku ditekuk hati-hati. Terus disukani air raksa. Nggih. Karena penonton itu agak jauh dari sinari matahari. Ketika dilepas itu tekuan-tekuan kan mulai mau kembali sesuai awalnya. Sehingga kesannya menggeliat. Kesan menggeliat ini disebut Quran yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Itu dengan yukhayyalu min sihrihim. Yukhayyal maknanya para penglihat, para penonton terkhayalkan seakan-akan itu khayatun tas'a, kayak ular yang sedang menggeliat. Mulane njaluk wektu duha ben ana sinar matahari. Sinar matahari iki nggo nampilno supaya kesane ana sisik ula, ana desain-desain kesane sisike bentuk napa? Ula. Lah gerakane mergo didesain sedemikian rupa. Mulane seneng sakniki peneliti kan kata wonten dia membuka ilmu napa? Sih kaya wong digaji wong apa gak putus, pancen didesain ning jero. Lah wong merungkel wis didesain dia kok ora kena, barang dijaduk repot. Santri kepen niru malah foto. Ngono sing pintere ora foto malah kene niru foto. Lho goblok ya. Mulane apa-apa nganggo ilmu, Pak. Niru kepen TV di foto. Lah padahal gurune sing ahli sing iki ora tau foto kok pinter ngakali. Akal tuh foto menang akal. Paham? Jadi Saharatu Fir'aun tahu betul kalau sihir itu hanya permainan penonton, permainan mengalihkan perhatian. Disebut yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Seakan-akan itu berbentuk ular sing iso jalan. Nabi Musa ya bro, ngene ra tau bodho di wong ngono. Fa'au jata fi nafsihi khifatam Musa. Tenang. Nabi Musa nabi lugu, duwe tongkat, dia tongkat kayu tenan, dia lugu, dia kayu pringgono, pokoknya kayu biasa, buatan ditirakati itu, nggak cukup jalan yang dalam, jadi tongkat, jadi rasa kepasaan ini bentuk tongkatnya apa? Nabi Musa, malah kepasaan. Saharatu Fir'aun ngerti tenan, nah tongkatnya Nabi Musa ya kayu tenan, baru dibanting Nabi Musa jadi ulo tenan. Mulane istilah Quran ora yukhayyalu ilaihi min asaw tapi fa idza hiya hayatun fa idzan mongko nalikane tongkat dijatuhno dia te tongkat itu pancen hayatun dadi ulo tenan ora ulo hayalan penonton tapi ulo waktu salah lagi Pak wah tak iki ora dikir tenan mati langsung iman langsung sujud. Fir'aun tersinggung, lu itu pakar sihir, tukang sihir aja kok sujud. Wah, ini gue bener sihir, ini gue nabi tenang. Akhirnya iman. Berikut jadi roh tenang, nak sendiri ilmu sihir, kaitannya gak ada mantra. Ambil trik-trik menggunakan teknologi, menggunakan reka. Ya, lah santri kepen ilmu sihir malah kosong, bukan ada kosong ilmu apa. Jadi mulai dulu yang namanya sihir udah terkait mantra. Saiki wong sing biasa maca hizib, biasa maca mentalis kalah. Kira-kira menang.
Menang para mentalis. Poso atau bisnis lah, paling santri dia pertunjukan nopo. Mentalis gak tahu poso. Padahal sing nyarong itu ahli blotter tetap aja juga tuh. Pasti gede di toko. Karena semua bisa didesain sedemikian rupa. Yang gitu, misalnya pakar-pakar kimia kan tetap sakit sing ahli air apa sing iso dadi nopo empo peti luna, kok air apa itu dadi sudah diatur sedemikian rupa. Santri delok paham nih, poso pirang tahun. Apa hubungannya air rasa dengan apa? Poso. Jadi mulai dulu versi Quran pun sisir itu tidak pernah kaitannya dengan mantra. Taharul Fir'aun itu tidak pakai apa? Mantra. Pakai satu teknik yang memungkinkan mereka iso mendemonstrasikan sisir. Mulane mau edukum yaumuz zinati wa ayyuhsyaron natu duha. Mereka ini butuh sorotan apa mata? Mata. Kalau pasti mau mendung gak sih itu? Butuh udang gitu apa? Bersih. Mulane fatawal la fir'aun fajama akaidah. Kaidah itu maknanya mereka akhirnya sahabat itu terbuka. Enggak gawe trikopo. Ngene wae usai wong iku goblok tewampar untel-untel mbok bocolor ketok menggijak paling mesti. Iku jenenge fajama akaidah. Paham? Jadi orang yang bermantra itu bolak-balik berbolat orang yang berapa? Saya ini uang peti, buat dengan mantra. Sama dulu untuk di sini buat dengan mantra. Sekali terikat di Dono Modo, boleh gampang. Lalu gua buat nanti lebih, buat dengan mantra. Kalau nanti tukaran duduk kan terkenal jatuh. Tak mau mungkin nanya aku, namanya mati tak kaya. Tenang saja, dia tapi nanti mati secara aku. Ramai. Saya kira-kira yang mati gue di orang aku. Jadi sebetulnya mulai dulu versi Quran pun sihir itu tidak melibatkan mantra. Mu yukhayyalu ilaihi min yukhayyalu kha. Lah dibule akamu saking tokate Nabi Musa langsung faiza dia kai ya tuntas. Dadi ulo tenang. Lah sahabat Fir'aun ngerti betul kriteria mana yang sisir rekayasa, mana yang sebuah spektakuler uji. Ya, makanya langsung sebutin waqa'at saharatu sajidin, langsung mereka sujud semua. Fa'ulqiyas saharatu sajidin. Qalu amanna bi rabbil alamin, Rabbi Musa. Wah, nah itu orang sihir simbol kita langsung sujud iman dengan Nabi Musa. Jadi Fir'aun, lu kok iman, jangan-jangan Musa guru. Gue kalah seni ngaku ya. Daripada iman dengan Fir'aun ada untuk paten. Inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khotoyana wa ma atrafana alaihi nasihar wa wallahu khairu wa akhirnya Saharatul Fir'aun bila dihukum pancung timbang kon iman ambek. Nah, ketika dihukum pancung, andaikan kebenaran itu bergantung kemenangan, tentu benar Fir'aun, karena Fir'aun bisa mancung Saharatul. Tapi kebenaran tentu bergantung hak. Meskipun Saharatul Fir'aun disalib dipancung, tapi dia benar. Sebab itu pancungannya Fir'aun hanya mempercepat proses masuk surga. Berarti tol. Lewat dicincang justru cepat sahidnya, cepat masuk. Jadi tidak dianggap masalah, malah nantang. Innama taqdihil hayatat dunya. Fir'aun ditantang sampai kependi keputusan tentang pulau, putuskan sekarang. Faqdima antaqo. Innama taqdihil hayatat. Putuskan Fir'aun sekarang kalau mau mancung saya. Sekarang juga paling banter kamu hanya bisa menghukum saya zaman hidup di dunia. Innama taqdihil hayatat dunya. Aku iman tidak sing abadi. Malah beneran anak mati, lepas sama gue ketemu zat sing abadi. Wa khairu wa aku ketemu zat sing abadi. Lah wong ngene iku saleh tenan, nek mati ku piye? Ora kok saleh sampeyan. Wedi nek mati tenan. Melarat wedi mati wedi nanti peradilan wedi. Padahal berpuluh-puluh tahun nanti peradilan. Wong dialami kok wedi. Lho kok peradilan tak mari cilik. Nanti dia anak di bojo iki peradilan. Wong dia peradilan. Iku status semua kompeten, gimana? Mengenai kalau berapa lama matur, kiai paling pede itu. Kalau sering disuali kiai, kira kok pede, lara pede.
Nasi pecah kompetensi lah. Ya jelas mulai cilik kulino. Kira mulai cilik terlatih. Jadi kita ini sering nggak objektif, marah biasa yang penting. Orang jelas biasa ya apa? Pemenang mati, malah apa? Paham ya? Data sihir mulai dulu nggak pernah terkait dengan apa? Hanya terkait dengan yuhoyah. Ya, apa? Mulai sebagian ayat dan surat Syu'ara disebut saharu ahyunanna. Nggih. Saharu padha nyisir sapa saharatul Fir'aun ahyunanna. Jadi boten kok tampar-tampar itu jadi ular boten, tapi apa saharu ahyunanna. Sing mereka rekayasa itu adalah gimana penonton itu salah lihat. Itu disebut apa saharu ahyunanna. Jadi orang tak foto. Ya ora tambah mantra, mustaharu ahyunan. Samane cara sulapan ngoten, ora kok krana sing kita aleni iku iso munculi. Pancen desain tali ini cara Jawa tali wangsul iku ambek digerakno iso ucul. Ora kok warani jago, kita aleni ngono iso ucul. Ya jajal sing aleni penonton, ora kerja-kerja tenan. Nah, ana tukang sulap sing ditaleni tukang sulap sawangane coba aja sing naleni rugen ora mati tenan. Soalnya di gulune tuh sebar tenan. Nah, sing naleni niku sudah talinya diatur sedemikian rupa, dia kalau ada sentuhan sedemikian rupa itu ora padha. Mulai dulu yang namanya sihir juga terkait apa? Mantra. Yukhayyalu ilaihi min sikrihim. Sebagian ayat disebut saharu ahyunan. Mulai sudah diatur sedemikian rupa pertunjukannya di lapangan, kudu ning padang pasir, kudu untuk sinar matahari disebut wa ayyusharon nasu duha. Dan pertunjukan itu harus tepat di waktu apa? Duha. Mungkin nak ngaji atau angen-angen, waktu pelan-pelan orang-orang. Pak, ini gua tak usulnya orang kok terus mantra sing salah dulu tenan. Para mental itu ora mantra terus demikian rupa. Ke foto tak wulan. Ngelempukno mesti. Ya nak Nabi Daud macam mujizat. Lu nak Nabi macam mujizat. Ambek wong sing nganggo air raksa ya cepet nganggo air napa? Ora usah foto. Ora usah apa? Foto pemenang sing ahli besi ngerti. Nak besi nom cukup air raksa tamene, air raksa kadang tamene wis tuwalang bengkok malah apal ya. Nah, citok nyanyi deh foto. Nek kok paku ora tau bengkok. Ini disebut Quran apa? Faiza napa yukhayyalu ilaihi min sihrim annaha saharu ahyunan. Kok tampar itu ditekuk sedemikian lama, pas dilepas, itu kesannya menggeliat. Karena dicampur ambek air dasbik dalam bahasa Arab niku. Dikombinasikan oleh sinar matahari, semua itu kesannya terus ular dan sedang menggeliat. Wong logika itu disebut saharu ahyunan. Sahar itu tempat tenang, mereka Nabi Musa lah berdogi. Fa'au jasa fi nafsihi khifatam Musa. Nabi Musa tempat berdogi. Terus untuk wahyu kon dua tongkat. Dibuat jadi ulo tenang. Fa'idha ya hayatun. Barang jadi ulo tenang, sahar terang gentena. Wah, nah ini gak sihir, tenangan. Langsung sujud. Fa'ul qiyas sahar itu nomor. Nah itu nunjuk, semua mukjizat itu bentuknya aklul awal. Jadi itu kersane Allah sing awal, setiap saat Allah bisa merubah tongkat jadi nopo ulo jadi tongkat mana. Akhirnya dipangan dengan talqoh masona'u, innamal sona'u kaidu sahir. Itu nunjuk nona Quran mukjizat. Quran tidak pernah cerita nak Saharul Fir'aun itu sihir sing nyata. Innamal sona'u kaidu maknanya nopo mereka? Ya. Jadi dibaleni malih wau yukhayyalu saya istilah kayak barang nak rekayasa ini tidak semestinya innama sona'u kaidu sahir. Jadi sampeyan lihat yang ditonton lihat itu mau kaidu sahir yukhayyalu ilaihi bin sihir dan seterusnya. Lah dunya sing sampeyan delok saiki termasuk izharotau hayatid iku manfaul guru termasuk sihir sing iso menutup kebenaran.
Lha iku yo iki, kaya wong wedok, perempuan, harta, tahta wanita, pokoke harta, tahta napa? Wanita. Iku cara ulama termasuk di mergo bisa menutup hak, menutup napa? Kebenaran. Jadi saat ini mun jelas jadi masalah fikir bukan masalah mantra, masalah keahlian mereka. Dan mulai dulu ya begitu itu, yukhayyalu ilaihi min sikrihim annaka napa? Menurut saya. Summa qila lillazi wa yastambiuna ka ahakun bukul iwa rabbi innahu lahaqu wa ma antum bimu'jizin. Walau ana likuli nafsin umpama tak temene iku kedue awak-awak ndolamat kang dolim sapa kulo nafsin kafarat tegese kafir sapa kulo nafsin. Ma apa wae fil arti kang dalem bumi jami'an alis kabehane nang amal sing pira-pira dunya. Umpama wong sing tau salah iku duwe apa wae ning dunya. Lah tadek ini dienggo nembusi sapa kulo nafsin di kelawan mafil arti. Dienggo tuku dienggo nebus menal ada bisa ngintiksa ya amal kiamat ing dalem dina kiamat. Wa asarulan padha ngrahasia ana sapa kufar annadama ta ing kegedunan ala tarkil iman ing atas ninggal iman. Lama ro'awu semangsane ningali sapa kufar al azab ing siksa. Apa tegese nyamarno ing annadama sapa asa pira-pira pemimpine kufar. Ani dua pai sang pira-pira wong sing lemah aladina rupane dua apa. Adol kang padha nyesatno sapa dua apa, sapa ru'asa gum ing dua apa. Maka patat ta'yiri krana kuwatir wirane. Maka patat ta'yiri krana kuwatir ina. Waktu jalan dan putus sopo benarum antarane makhluk benal kola iki antarane pira-pira makhluk. Bil kisti kelawan adil, bil adil tegese kelan adil wong kali wong akeh layu dan munai ora dendoni sapa ngakeh sian berpisan. Ala ini ngonali lai satemene tetep kuwi apa mau apa wae samawati kang dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi. Ala ini ngoi nawak jawai saat temen janjine Allah bilbasi kelantangi sama kubur wal jazai lan diwales iku hakun iku hak. Saat itu tegese wujud tenan, wujud nyata. Walakin aktarum tetap ini diake wong aina sitik jaga ke manusia wilayah lamun ora ngerti sapa aksaruna jika mengkono innawak jawai hak. Wa ta'ala yuki iku sing paring urip sapa Allah. Namung Allah sing jan maringi kehidupan. Wa itu lan te Allah udat sing maringi kematian. Wa ilahi lan maring Allah saratan terus sauna den galekno sira kabeh fil akhirat indal akhirat. Fa yujazikum mongko sapa wa kum sira kabeh bi amalikum lawan ngamal-ngamal sira kabeh. Ya iwana eling-eling manusa ahlama kata kau dijaat teman-teman teko kum sira kabeh apa mau itu to nasihat. Mirobikum sanging pengiran sira kabeh, kitab pun tegese kitab. Fihi kang tetep ing dalam kitab mau te penjelasan lakum kang manfaat kedhi sira kabeh. Wa alaikum lan ingkang bahaya ingkang mandorot bagi sira kabeh. Ada penjelasan mana yang manfaat, mana yang mandorot. Wa te kitab sing jelasno malakum wa alaikum iku Al-Qur'an iku Quran. Wa syifaa'un lan utawi Quran iku ya obat, dawaun tegese obat. 5 maring perkara bisuduri kang dalam pira-pira dodo. Minal aqta isi sang pira-pira akidah alfa sidate ingkang rusak. Wa syuku kilang pira-pira kemamanan. Wa hudan lan utai Quran ku petunjuk minad dolali saking kesalahan atau kesesatan. Wa rahmatun lan dadi rahmatil mukminin ati pira-pira mukmin. Kedue pira-pira sing iman bihi lan Quran. Kul ngucap sira Muhammad bi fadlillah lan anugerah Allah Islam tegese Islam. Wa bi rahmatihi lan rahmate Allah Al-Qur'an tegese Quran. Fa bidzalika mongko kabeh ay fa bidzalikal fadli. Mongko kelan mengkono-mengkono fadole Allah rahmate Allah wa rahmatilan rahmat. Fal yafrahu mongko becik bunga sapa wong akeh, bangga sapa wong akeh, seneng sapa wong akeh. Huwa tawi al-farah bi fadlillah. Huwa ti al-farah bi fadlillah wa bi rahmati. Iku khairun luwe apik nimati nimbang apa wae mauna kang ngumpulna sapa wong akeh. Minan dunya tinimbang urusan dunya. Utawi maun juga iklan maun wa ta'ilan tak tasma. Ini kalau terang masalah Quran. Quran itu disebut Allah sebagai obat, sebagai penyelamat. Ini itu ruang. Tapi manusia sekarang misalnya ngukure itu mbak barang sing ketok meripat. Barang sing ketok nopo. Misalnya orang hafal Quran marah, ekonominya kok akhir. Kalah ambek pemain perbankan sing uripe bergelimang harga. Terus kesane
teori perbankan lebih menyelamatkan timbang korban. Jadi ukurannya pakai begitu. Melalui ngono, agama itu masalah dasar. Semua kebenaran itu namanya agama. Melalui pulau nu ainul yakin, hakul yakin. Nah, pulau mati betul iman ini mesti lebih suara. Mesti rondo dosa tidak lah, orang gede-gede. Ngeten maksud pulau. Sekarang kalau ada menteri keuangan selamat dari penjara, itu karena siapa? Ya karena dia tidak korupsi. Tidak korupsi itu ajarannya siapa? Ajaran agama. Berarti karena dia tidak korupsi, maka dia tidak masuk penjara. Andai kan mau ngakui bahasa agama, bahasanya kan karena seorang menteri melakukan ajaran agama, yaitu meninggalkan korupsi, maka dia selamat. Nak ngono ajaran agama yang menyelamatkan. Saiki wong sing ning dalan-dalan iku bebas berkeliaran. Iso ning mall, iso ning alun-alun, uripe bebas seneng. Iku baru kae sapa? Munine baru kae kebebasan yo ora. Kowe iku bebas mergo ora maling. Umpama kowe maling mlebu penjara. Lah kira penjara mergo apa? Mergo gak maling. Lah gak maling ajarane sapa? Ajarane sapa? Ajaran agama. Tapi orang sudah lupa unsur bahwa agama menyelamatkan itu dipikir terus koyok mulai bolak-balik. Kiai sing rada seneng klenek rada ana dosane. Kira maca ngene bebas kok penjara. Wah, maksudnya kok terus diajari di dalam perintah dari Pak. Maksudnya agama menyelamatkan itu niku. Sekarang Anda hidup tenang, tidak banyak masalah. Karena kowe ora tau demeni bojone tangga. Ora tahu merkosa perawan anaknya tangga. Berarti kamu sekarang hidup kamu tenang karena apa? Menjalankan agama. Berarti yang menyelamatkan kamu sekarang tentram juga faktor didikan. Lu ngamoni ngomong orang gila. Buat ilmu niku arahnya untuk fadlil Allah, untuk rahmati. Cek orang kena hijab loh, tak aneh. Rumah sampai seneng krono awakmu dhewe, krono negara dan kita hingga detik ini seneng mergo faktor ajaran. Kita ada di penjara karena tidak maling, tidak bunuh. Tidak maling, tidak bunuh itu ya ajaran agama. Kita ada dibunuh-bunuh orang karena tidak merkosa. Lalu tidak merkosa itu ya karena ajaran agama. Sebab itu benar adanya karo Quran itu syifa lima fi sudur. Benar-benar obat, benar-benar petunjuk. Tapi kita ngira Quran petunjuk itu seakan-akan itu urusan-urusan yang supranatural semua. Wah, aku ngalah cara jalan, bareng mau saya sedikit terus jalan. Rumah saya contohnya kok ngono-ngono tok. Repot, paham ya? Jadi Quran tidak pernah dibawa ke alam nyata, ke sesuatu kehidupan real. Padahal Quran dari awal turun gue nyelametno kehidupan nyata yang kita alami sekarang. Terus ini baru kayak sampean teman itu krono ndak garong, ndak jahat, ndak bunuh. Andai kan kita pernah itu semua, tentu tak tenang. Lah tenang itu fi'lul qalbi, syifaul lima bis sudur. Nak ngono semua ketenangan sampeyan yo baru wae anut ajaran Quran. Termasuk mimba ditarkil manhiyat, yaitu karena kita meninggalkan larangan-larangannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mau arek ngakoni tok ora gelem. Malah kadang santri lain ora pati tok. Kebangsaan di tenang krono dapet. Mau ngakoni nek iku kersane Allah baru kae nglakoni perintah. Lalu kula nate ditangkoti. Gus, nah jadi menteri-menteri ora enak sugih jabatane akeh. Ya enak ngurusi agama. Menteri ora tau ngaji. Era tau ngaji lah pendekne iku baru kae. Nah mergo ora korupsi, ora demi bojone wong. Paling sekali demi bojone wong dia itu sabar. Artinya dia sekarang nyaman dengan kedudukannya karena dia masih menjalankan unsur agama, termasuk ninggal maling, ninggal gede. Lah kita kadang jadi kiai berlebihan ngukur orang melakukan agama itu dia gelem sholat 5 waktu, gelem haji, gelem zakat. Agama itu ada 2. Mulai dulu agama itu ciri utamanya 2. 1 fi'lul wajibat, yaitu nglakoni sholat 5 waktu, nglakoni haji, nglakoni zakat. Nomor 2 tarkul mungkar. Atau disebut nglakoni kewajiban ninggal temung. Sekarang ada menteri tidak sholat, oke dia melanggar agama. Ada menteri tidak zakat, oke dia melanggar agama. Tapi sekarang dia nyaman hidup, tetap karena agama.
Dia nyaman hidup karena melakukan separuh agama, yaitu mimbar ditarki. Dia tidak garok, dia tidak zina, dia tidak selingkuh. Sekali itu dilanggar, tetap ada masalah. Artinya saat dia selamat enggak lepas dari karena ada agama yang dia lakukan. Cuma mimbar ditarki. Karena dia tidak melakukan tindak pidana korupsi, tidak pidana pemerkosa. Namun sekarang dia selamat, piye baru kayak agama, paham ya? Baru kayak apa kalau dulu-dulunya ada ajaran agama wong dilarang merkosa, dilarang bunuh, dilarang korupsi. Hancur kabeh kan dunia. Paham ya? Jadi dimaksud Quran sebagai obat. Orang kok dikomunik nang nama dari cinta iki, nama dari cinta iki. Lho iki jadi dhewe ora tau untuk apa. Sing jajari, mana ada relasi santrinya lagi latihan. Sing jajari orang apa. Mana kalau kita nyata, dia ibarat di kondisi jajari dan berizki. Bah keluar sini wa angin dengan dijajari. Ya ini efektif dijajari bangun. Barang wangi mulai ketemu dia juga. Kita koi. Alhamdulillah bantuan berijazah kembali. Ijazah apa itu? Kesannya di keluar juga. Lain juga orang dulu kiai kayak ini tidak ada jumpa. Nah jalur aku lebih kuat. Akhirnya dibatal ijazah yang pertama. Mungkin pakai tak kopel, dia diambil nomor di sini ya. Nyuwun di tengah mau. Akhirnya itu juga di ijazah. Tetap ramadi. Tak kok menang, kalau tetap ramadi. Gue wong Islam, ayo roh nasuke nalar sing wis pirono wae. Iku ono wae. Dan ini namun penting kalau cerita. Jadi maksud daripada Quran itu obat, penerang, penyelamat itu. Quran itu akhirnya konsep. Karena Quran datang dengan aturan-aturan amar ma'ruf nahi mungkar. Itu yang nyata. Jadi sekarang itu presiden selamat, menteri selamat, kiai selamat, masyarakat selamat. Semua bentuk berkah yang ada di bumi ini itu karena faktor termasuk orang kafir sekali. Jadi gampangannya Barack Obama itu tidak punya masalah. Mereka orang tahu selingkuh, orang tahu zina. Sekali dia nyelingkuhi bujuni uang tetap masalah. Kalau sekali Clinton. Artinya apa? Sekali agama itu menfonis satu kesalahan, misalnya perselingkuhan, tetap ada masalah. Sebesar Clinton mawon presiden Amerika tahu demenan di masalah tentang kakuati tenang ada impeachment. Artinya apa? Aturan agama jelas. Meskipun di negara kafir, kalau agama itu dilanggar tetap punya akibat buruk. Paham ya? Jadi kalau balik mana ini, jangan kira agama itu hanya fi'lul wajibat. Agama itu konsepnya dua. Dan itu harus serasi. Jadi itu fi'lul wajibat kayak melakukan sholat, zakat, puasa. Yang kedua tarkul munkar. Lalu kulon dari kiai yang akan melepas jamaah haji. Kulon bolak-balik melepas jamaah haji tentang desa kulon. Mesti kulon tidak semua. Haji ini ku ibadah, di saya, di duit di haji itu. Jenengan sing marat-marat bisa. Mana jadi marat ibadah enak bu. Nah, orang suka ibadah tidak kaji zakat. Jadi marat ibadah orang muda. Taman marat orang nyolong ibadah, gajinya ibadah. Boleh ibadah serata biaya. Ibadah mimbabi tarki, itu tarkil mum. Teman-teman yang mah ibadah sebagai dalam-dalam bengak-bengak. Mulai dalam konsep Islam. Itu teman-teman ini ibadah. Mulai dari Ikhya wonten ceritanya. Ikhya karangan Imam Ghazali wonten cerita. Ana wali ku penggaweane ibadah. Rino wong ibadah, rino puasa bengi tahajud. Walhasil dene kewaliane disaingi mbek wali sing turah mulai pada salat terbuka. Lihatnya nopo? Gak terima wali dengan ibadah. Jadi ibadah tenanan disaingi wali tukang nopo? Saya ketemu konsultasi, gak ngono. Dan ini kita gak ngono, gue butuh turu kok. Derajatan podo aku, padahal ibadahku tak gebut. Mulang gelem pidato gelem, apa ibadah dilakoni? Poso mulang mukro dilakoni jaga. Jadi wali sing turu kowe. Ya kowe ora perlu dunya iku gone fitnah kok, fitnah. Metu-metu ora wong itu ya fitnah, ora duwe wong ya fitnah, ora pangkat ya fitnah. Sing iso dari fitnah itu tengok-tengok ning kamar.
Tapi nak tengok-tengok tok ijek mikir, ijek menghayal macam-macam. Turu apa? Jadi turu itu bentuk penghormatan pada agama. Itu ngedoi mandir wali tenan. Jadi wali jalur turu yo. Tapi dielmoni paham apa? Yo ngene ku yo ana dalile. Ternyata wali sing tukang turu iku yo ana dalile yo tenan ora gawe-gawe. Ternyata Allah tau ngendikan ciri utama wong baik iku tau alladzina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Junub itu turun iku gondu. Ternyata turunnya dia itu bentuk perlawanan terhadap mungkarat yang berkeliaran di mana? Bentuk turunnya adalah proteksi atau pengamanan terhadap potensi kerentakan manusia. Saat delok wong wedok, delok zarotal hayatin. Menak turu dielmoni den paham. Kenapa dadi wali turune apa? Dielmoni. Jadi saiki jalur wali ora kudu ibadah ngetok. Iso lewat jalur napa? Turu. Tapi dengan niat menjauh dongkel. Wong turu sing jelas minimal gak merkosa wong, yo ora garong, ora jamret, ora ganggu stabilitas umum, paham ya? Jadi banyak keunggulan wong turu, tapi semuanya mimbabi tarki dari sebab ninggal mum. Wes aku wong soleh wong kamlakulah perawat kita. Bojo gak ramah wong dalan rondo ayu ramah pusing. Bojo ora ramah wong iki ramah. Ya iso ngempet tapi tetep gremeng. Wali di gremeng kan tetep. Wali kok napa? Mbok beda kiai ngoten, ning didi dhuwur mati. Bareng mulai anak ora hormat. Ngomong ning didi wong hormat aku kowe anakku dhewe kok ora. Kulo niku dikonco kiai iki kisah nyata Kiai Semarang termasuk Surya N. Niku ilmune tak nut tenan. Anake nderek kula ngaji kalian kula. Anake ora cocok mbek bapake, perkarane wae. Gak cocok wae ngger anak karo bapake wae kan mboten apa. Bersama kula niku jenengan kandhani, mbek wong tuwa kudu hormat. Soal wae wae, tapi hormat tetep pasti. Anake ra ngomong. Lah anake iki nak mbek kiai ya iku hormat. Bapak lek kandhani mandine ngeten niku tak tenan ilmune. Lha lek kowe mbek kiai wae hormat kok ditutupi. Ambek bapak am dhewe sing kiai ra hormat. Aku malah dobel. Atas nama kiai wajib hormat. Atas nama bapak aku kudu hormat. Daripada menghormati kiai, atau menghormati kiai bapak am. Terus mikir deh. Lah yo kiai tak cocok kok kiai bapak ora. Mulai dulu itu meneh. Paham kalau kalian dan ikhtiar wonten cerita. Ana wali kelas ibadah ngetok iku disejajarno mbek wali sing turu ning kamar. Ternyata turu ning kamar bentuk perlawanan terhadap kemungkaran. Sampai saya tak bedhe. Umpama gendho-gendho sing biasane ning klub, sing biasane ning prostitusi, iku turu rong dina semene tutup bangkrut. Artinya apa turu bener-bener membunuh betul ning gone kemungkaran. Nah pelanggane ra ono. Ora tak soleh ibadah ngetok. Mulane kita dadi kiai, nyarat wong golek tobat aja langsung kon salat urutane iku mimbabi takfite. Paham ya? Ana urutane. Gendho-gendho ning biasa dino, biasa mateni wong, ora usah salat nang wektu sik. Ora usah nglakoni kemungkaran sak wulan, iku wis nggon prostitusi bangkrut. Nah, pelanggane itu turu. Artinya turu gak tuku artinya membunuh sirkulasi keuangan. Mulane turu bagian dari ibadah. Lha iki dimaksud Nabi, qaulul alim ya ibadah. Mulane turune wong alim ibadah. Mergo turune wong alim dianggap perlawanan terhadap gejolak nafsu. Jadi dia nak turu dengan ya Allah saya tidur. Dengan ini saya tidak maksiat. Catat dan wong. Kontae berpengiran ya Allah saya tidur. Dengan ini berarti saya tidak maksiat. Ya, tapi turun dari ditulis ibadah. Mereka kontrak dengan tidur berarti tidak maksiat. Orang turun dari rute, orang kontrak bilang. Malah yang dicari nabi, nak wong ngalim turu dengan kontrak itu nak mati mata tadi. Dan mereka kontrak itu jelas. Paham? Itu jenis yang guru Allah qiyamau wa qu'udan wa 'ala junubihim lan ing atase Nah, kulo sebagai ulama bodoh-bodoh melok jalur wali, jalur itu kok gampang. Lan kulo tak niati kulo kumpul tiang kulo kumpul tiang iki beda ngaji.
Liyane niku seneng tekan. Mulane ora ana wong parek pengiran kecuali seneng dhewean. Iya dhewean menjauhkan fitnah. Kumpul wong kadang kasani, kumpul wong ayu mari fitnah. Kumpul wong melepok mari katut melepok. Tapi ra kumpul wong ra ono dakwah. Jadi tak akali kumpul wong bedak ngaji ini kula seneng dhewe. Ana kula kiai ra mati temu tamu. Ruwet napa. Mulane kula nate kiai terbuka nek mertamu nggih kula tak ngel-ngel. Ora krana apa-apa, ruwet. Kula wis seneng jalur wali sing jalur niku turu niku. Lah umpama ana wong dolim wong fasik kok wis belum turu, urung salat lah itu luwe ah. Mergo melek bahaya bagi publik. Melek bahaya bagi ketertibanku. Pak, lah mulai penting ngaji be ulama. Dadi wong turu itu dadi jalur wali, ulama roh carane. Yo ana dadi. Lah Imam Ghazali itu ulama besar yang diakui seluruh dunia itu nyeritakno niku. Sebetulnya untuk jadi Islam itu mudah, dimulai dari mimbar takik. Lalu kalau pidato nak yang haji ini biasa, selain haji dia monggo haji. Tapi sing boten haji karena melarat itu biasa. Jadi kan rasa Allah ibadah jenengan murah. Gampang ngomong, tidak melakukan kriminalitas, tidak pidana, tidak banyak masalah juga. Ya, misalnya orang Arab kepengen manfaat, enggak ada utang, ada nyolong, tinggal dulu ber, tangi dulu wanita terus tutup. Jadi turu penyelamat, loh. Maksudnya daripada melek problem, itu apa nama? Anu wonten sahabat takok ya Rasulullah kula niku melarat, apik kula nglakoni napa? Ya nulung wong. Mboten saged kula piyambak butuh ditulung. Wong nabi kakuati jawab kaapian apa ya iso nglakoni iki. Saking kirene saking. Jawabe nabi terakhir no. Taku syarroka anin tas fa inna sadaqatun minka ala nafsi. Ya wis takono potensi kejahatanmu. Watak dasar manusia sing ana jahate. Itu hentikan, takufu, cegah. Faidah sedekahun minka ala nafsi. Iku bentuk sedekah terhadap publik. Di wong nak di potensi jahat, misalnya senenge maling, senenge usil, senenge iseng. Itu kesalehannya dan bisa mengekang itu. Lah tentu ngekang paling efektif menapa saja. Tuh nak melek tak penting pikirannya apa? Tuh apa? Mulane kata riwayat hadis turune wong alim ku ibadah. Maksudnya wong sing ngerti hikmah itu turu nggih napa? Ibadah. Disebut alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubi. Kalau bareng dinceng niku cerita tentang ijazah kan. Dinceng nek apa wong iku turu kok dadi wali. Mondek niku nak turu ketelan. Turu nak ketelan nak boyo ayo ketel. Dene niku mau moral muni Allah. Terus ngamun sih turu meneh. Melek berdak jamaah. Hari itu ketemu kiai yang kesal ibadah diskusi. Dengan ayat rahmat dunia itu berfitnah berjauh. Nah kawan bet, akhirnya tak lawan itu, tak lawan dengan apa? Kapok fitnah, ditinggal turu lagi. Kau itu dirayu setan anak turu, tinggal turu lagi. Setan lah gak kuat, tinggal di dua turu enggak. Jadi turu ya termasuk trik-trik perlawanan terhadap apa? Setan. Makanya Quran kadang dengan turu, kami ayat ini mana hukum bila ini apa? Karena termasuk ayat apa ya turu itu penting apa? Makanya mulai saat ini sehingga itu jalur lewat fitul wajibat, jalur takut dimulai kalau seneng apa? Nah dibahas terus. Lah nek bandingane tahajud ya apa tahajud. Tapi dibandingane kelayapan gak jelas kenapa napa? Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bi dzalika napa? Ayatro. Wa ta'ala bi fadlillah wa bi rahmatihi mati di bang apa ya mau nakang kula sapa ngate minat dunya dunya ilang ya rasa ilang.